O Angjong. Noko dongoma Angjong? Ibaseng. Mona. Aia mona chel ra·bajok na·a. Aio nang·ko kamatna, aio gimikchan asonggijade, manja machel. Rang. Ai, dikdik sarangna. Dorat jongcha. Asong chel arako ha. Asonge dongna nang·ko aganatama. Mona. Yang, kemna asonga, chi balti sokbe ra·cheng. Donga mingde, chi. Dongjamaija, latrine-on. Koja. Kemna, nang·na kemna tingchiko tingtinge ningjoma. Aro chi chelaba. Kona nangnoba. De bano ha kema tongoya. Ha bolgongo, wa·gongo. Ua angni gari ra·kan agangipakode ra·ja. Ma basako ra·noa? Kamkode salanchin ka·ata. Angni aganako mangantikon ka·bo, unode skango cycle-koba ra·e on·jokma nang·na. Angni aganako ita gimikkon na ka·aba. O cycle-kode anga ra·e on·jokma nang·na. To garikoba ra·e on·genba. Kemnarang chiko on·bo. Bolrang sotna sotbo, pulrangna chi ro·bo. Ana kemna chiko on·na gongjaode ia pulrangna chi satet alamala. Baltino chiko emang. Aijok. Aina aganbako daknangnoa. Unda dade gongja. Pagbana kemna chikona gongja. Mirong ra·e on·nakode chong·mokonba pagbani mirong chilbai ra·bai on·nakode. Chiko gipade chelja. Chikona hantangde changsaba chiko nikchato. Chinga pagbarangde nang·na aldua chononi jichak jichak tipa aldungamang. Ala kam ka·na node. Pulna chi ro·bona, nichina chi ko·bona. Garikode ra·ja, bason ra·na monga. Ada alamala jebarno chiba. Chi bangjahan. Uruang botaino nin. Ade bang·e ro·ja. Niari boya. Chikon arisia. Pul dal·dalkon chipija. Chi rongjokboa. Chi chelja bua. Bari rigi arisiako rongjokja. Anga gari ra·e on·e nino nang·na. Angni itarangko gongbo. Paikhana latrine-na chi ko·bo. Basako ra·noa? Basako ra·no gari? Amban Mongolbar Sukrobarango nina gari palgipakode anga mande man·e dononga, kobor ra·e dononga. Are gari dal·ako ra·nona? Knalo. Gari dal·ako ha. Ambino anga indaka cha·na nangoming. Anga bajal cha·na, anti cha·na nangoming. No. Arat donga, ben sakongki dongna man·janone. Ong·a nokonde? Aio cha·na, cha·na noba. Salna nanggen ade, anga gari ra·jokode. Salna sangjawa nangko. Pulnaba chi ro·na nanga, latrinenaba chi ko·na nanga, cigarette ramaba chel·a. Angaha ong·a ronga. Angjong. Oi. Angjong. Ma? Iba seng. Iba. Ia mobile-koba san kal·akjok. Ia Angjong kal·akakon dia. Mana? Mobile-ko. Angade, da·alde. Da·al mosal? Da·al Sombal. Mongolbal, jada ijamana. Oh. Na. Mongolbal haba da·ala. Una nangko kamoba. Imang gari nina ina mokonba. Mongolbal da·alde. Da·al. Oe. Ibuta. Na salna changnoa. Changari noa? Changari noa nimang. Manderangni salako na nikarongba. Lemina angari gari chongiparangko ra·e on·a ino. Scooter-ko, iako, bike-ko. Hei, ra·ja ade indakakode. Mo gariko haia? Nokkong gnangba ra·no dal·gipako ha. Wa, Maruti van dakgiparangko nina man·a. Ra·ja. Sumo-ko ra·no ade, Sumo-ko. O mande saksacha. Wa, mosao donga. Manisaingsongde gari gittam donga. Uchako anga agane donenga ge·sa jekoba. Na·de manderangni second hand inggipako ra·na mode. Aha, gital dakarongoba. Ade second handko ra·ja. Da buruti dongbona. Ajiko ra·a salboda. Ai, gitalko ra·none. Aganchi dimpang dimpang salaryna-de da bui dong. Iantide bui dongare ujai tarijok. Ina. Ganjok ade. Bajalna pakna nanga. Taribo. Ganjok. To pantiari ni dakara. Pantin bura. Namar jokpea. Tarija manderangde indigen. Degipan pagipan bate burain kongyokni aganode manderang. Nangkoa, di tarija. De dongako ganoba. Degipan dongako de pagipan bate dal·bata bura batani aganode manderang. Digi tarijaen. Ani tarionga, angna bokrate, panti dakdakang pile. Dao inokma. Ba chola colour-rangko name taribo. Knirangba kenjama narikol nongjama. Yang, ani bag-koba ra·ai. Ie nokai. Hai, ani bag-koba ra·ba. Ba tangka bag-rang donga. Uko. Name ra·ba. Tinajok. Jako ia rinua. Sing·sot gita. Nara bag-rang nangja. Ai, jachok sa dikong de. Jako ina de. Gari dongja. Soroksa gari dongong de. Bag ra·ija, ma, ia rinua, kololo. Ia. Ma, angba bag ra·na nangnoa? Ra·ba. Gari lekka habi jabirangko sikna nangjanua. Manba bibio de. Ua, nangni bag-a. Ia de, angni sara biri, mobile bag-a. Hai, hai. Ba gita. Igre ai noke, sing·sot gita. Bot tade bajalna pakna nanga. Gari bang·a.